En este momento yo sé recitar una sola poesía en guaraní. ¿Sí? Sí. ¿Te animás a compartir con nosotros? Ikatu, vamos a ver si no meto la pata. Este. Hasy chéve. Ah, sí. Panambi, panambi vera. Panambi che raperãme resẽva rejeroky, nde pepo kuarahy'ãme tamora'e añeñotỹ. Nde réra oikóva kuéi rasaitéicha che py'ỹikuápe. Amoasukáva chéve omboy'úva che resay. Kuñatĩndy ore kuñaha'e iku'ipáva changa che pópe ugusyry. Reguejy hag̃ua che pópe aikóva romuña. Ha torýpe torypápe che áripi rehasa. Panambi. Tupã mymba piko oime iporãva, resẽ yvytu ndive otyky resaraki, remimbivérõ ku che resápe, remimbipa, tove mba'éna ndajapykuéri tañehundi. ¡Wow! ¡Qué lindo! ¡Qué bueno! Bueno, un aplauso para Manuel Ortiz Guerrero. Sin duda que sí. La música es de José Asunción Flores.